Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina mihamda lepa leitana khudol tamzari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom gi thaujal nizari Malemda leiriba mi masing nongma kangdana hengatlami Thawdok wathok kayasu leptana thoklami masina ishorbu luna amadi kina ningba samasgi kananaba tawba mi thibada awaba ama oirakle matam asida mi ge laiga totna yanaduna leirami haina Christian chatpasingna thajanarami lai singna taibang pangi nupi singi masak matau yamna phajaba yengbada yamna pukning sumhatpa ningthijaba murti oina lawki lai singna makhoi pamba nupi singbu khanduna laurami makhoi pokpa macha singchina amuka hena phattaba wakhal khanba amadi phattaba thabak tawba helami makhoi asibu hingchabagi jatni haina launarami thainagi akal athau singdu makhoi asini mina phattabagi chang asum hingalakpasida malim asibu sembiba ishordi ningba yamna kairami mahakna mapukningda karidamakta taibang malim semduna achachatta jiba panbasing semlibano haina khalami adubu phattaba mayam sigi marakta noha koba afaba nipa ama yaurami mahakti ishorbu matam leiba khibikta ningjaduna ta leiba misakni mahak adam amasung ibki macha singi marakta amani mahaki mapagi maming lame kawi nohagi su mag lamchat sajat manaba machanipa ahum leirami makhoi gi maming sem hem amasung japet kawi asigumba aphaba miyoising asitabu malim asida ishora ngakpi senbiduna thamningi hauji ishorna miyoibigi gun chap chana khangli mahangna phatraba singbu manghange haina mapukningda chap yungna leple amadi noha amadi macha masu singbudi kaninglami mahaki aningba si pangthoknaba honabada nohagi matengsu launinglami aduna nongma ishorna nohada asumna hairami noha nahak achouba hi ama thaurang tau aina nahak amasung nahaki nacha nasu singbu manghaningde nahakti aphaba mini phatraba sing asibudi ising isau ama thokhallaga ngamnamak tawthahan khragani ishorna takpibagi matung ina nuhana arak kauba achouba hi ama sanaba hotnarami hi adu cypress kauba u makhal amana sakhi hi asigi pak chawgadaba amasung wanggadaba na chingbasu ishorna mangonda takpikhi yankhai pai kunthra wangi hi adugi mathonsu ahum sui mathaksu kuppi mapangi aroibada phut ama hendokhalli hi adugi manungda thong ama pali hi saba pungloi loire haibasi ishorna khanglammi mahangna pangthokadaba thabaksing adu nohada sugaine taktuna asumna hairami ngasidagi nifuni suba numitta lepa leitana nong chuhalagani nong churaktringaida nangna hi aduda nachana su nupi angang sasan uchek waya pungba hapkadobani maduna amuk hana malem sida chada nauda sandokadabani yathang sinangna khak hitokpa yaroi ishona hairiba wafam khudimak pukning changna tarami aduga mahaki yathang induna thabak pumba pangthoknaba hotnarami numit nifuni sugadoba chayol ama watlingaida ishona nohagi maphamda amuk hairami noha aina malem asi asum koina yengbada achumba chatpa misi nangna thanta ngaire aina nangbu kadai soikhigdage haina kupna senari nangna hojik langliba singi mathakta laida katpa yaba saram taret yadaba taret amasu nangi hida hapu sa singdu laba amom pungba amamam ohengadabani ising isauna hanthagraba matungda ira thongni su tawrakadabani ngasidagi tareni suba numittagi nong chuba hauragani nakhoi pumnamak hi manungda changlo
लाकदौरिबा खुदोंथिबा असिदगी नानथोकपा ngamnaba honajaro nong chuba hore khwaidigi wangba ching phawba thumkhirami asumne ishorna malem sida leiriba phattaba taibang mioibada nattana atai thawai panba jiba singbu manghankhi ichaw manungda ishorna nonglei nungsit ama silhankhi nungsit aduna nohagi hijawdu humduna koipu purami nong chuba hobadagi numit nipuni subada nong adu lepkhre atiyasu taru tarure isingi imaisu tapna tapna hantaraktuna numit chama yankhai subada awangba kangphalgi saruk khara uba phangle nohagi hijaw adu tautharakpana ararat kauba chingdonda thangba tarami tha ahum leiraga chingdol kayasu uba phanglaklami nohana hijawdugi thongnaw hangdoklaga kadai kadai da kangphal leiribage haina yenglaklammi kangphalgi saruk amatta uba phangdrabada mahakna kwak ama thadoklami kwak aduna ising mapung phana phangdri phawba atyada hangat handa paiduna leikhi sairak sida nohana khunu ama muk thadoktuna isingdu kaya yamna hanthakhrabagi khangnanabagi damakta hotnakhi adubu khunudugi khongrafam leitraduna hijawduda amuk halakhi khunudu nohana pharaga amuk hi manungda pusilami chayol amagi matungda khunudu amuk thadoklami numidang wairamda chorphon mana anauba ama machina chikladuna halaklami masidagi nohana ising mayeng ningthina tare haiba chapchana khanglami nohana chayol ama ngairaga khunudu amuka hanna thadoklami handang mukti khunudu halaktre masidagi male masi pungkang kangle haiba mahakna khanglami nohana hi mathaki makhumdu hangdoklaga nongmadonda yengkhatlami nongmadona leichin nongphai thangdana taru taru taseng tasengna leibadu urami malembu koina yenglakpada pumnau nauba malem ama oina leirambagum urakle matam asida ishona hairai noha haujikti pumna makaloinana nangsu thoraklo pumseng sengba anauba malem ama nangonda sinarabani hida yauriba nakhoi pumna maki chada nauda amuk sandoktuna ishorbu luna ningba mioi singita oiba phajaraba malem ama nangna semgatlagadawbani masigi matungda nohana hijaw adugi thong adu hangdoklami manungda yauriba jiba sing adu magi kanglup naina thokhalami nohana ishorgi damak ningthijaraba phambal ama sare mahakna ira thongnida katpa yaba makhalgi sa uchek sing khandoktuna thamle makhoidu phambaldugi mamangda hoijilaga mapum oina maida lawre madudagi di aroba sa sing adu ishorgi maphamda kattuna ira thongni jare haujikti ishorna khangle nohana malem asibu nahongna semgatpa ngamlagani amasung jiba panba pumnamak nungaini hinghanba ngamlagani nohana ishorbu ningjaduna mahaki yathang pumba ngakhi mahaki lising makhada jiba pumnamak nungaina pankhi matang sida wari macha asi losinjari mayam pumnamakpu bisone pra aihakna hanna thagatpa phongdokchari